السلام عليكم شباب، كيفكن؟ كيف صحتكن؟ ان شاء الله روق معكم. هالفيديو حتقولوا وه شو علي شو عم يلعب Warzone او Plunder او هاي ال mode تاع المصاري مدري شو. بس للصراحة لك شو كنت عم بعمل؟ كنت عم بفتح ال reticle. وين sniper؟ عم بفتح ال reticle ال blue dot ل sniper، بعد عندي هو اثنين، فهيدا كان لازم اجيب 100 kill عن مسافة بعيدة. ففتت بالكار يا معلم، وهذا اللي صار بالفيديو. هذا اللي بقول لكم اياه، بس ان شاء الله يعجبكم هالكليب. اذا عجبكم ما تنسوا ال like، subscribe اذا جداد، وبشوفكم بالفيديو تاني ان شاء الله. ديروا بالكم على حالكم، bye bye. Extract is standing by. Enemy dropping into the AO. Um cara tem uma posição. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Loco, la central, loco, la caleta. Enemy dropping into the AO. Enemy precision airstrike. Take cover. Taking fire! Dropping into the AO. Enemy attack chopper in the AO. Bring it down and cut it down. Okay. هذا واحد. Enemy soldier incoming. DJ turn it up, better DJ bring it back. Now the DJ turn it up, better DJ bring it back. Now the DJ turn it up, better DJ bring it back. Like that, like turn up the bass. DJ turn it up, better DJ bring it back. Now the DJ turn it.